أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Бугюн бизин шу мажлисибизни Аллагьу Таала минг-минг макътавлар болсун, я Аллагь. Шулай мажлислени Аллагьу Таала бизге кёп этсин. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Аллагьу Таала бизге берген маллар, бизге берген авлетлер де бары да шу дюньяны безенмалыгъыдыр деп айта. Биз уллу болгъан заман бизге яшлар, авлетлерибиз бираз кёмекчи бола. Къарт болгъан заман бизге яшларыбыз къарай. Амма шу бары да зат бу темели айланып бола, биз тийишли заман гиччиден авлетлерибизге тарбия берсек. Биз, къардашларым, авлетлерибизге тарбия бермекден кёп хантавбуз. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: «علموا أنفسكم وأهليكم خيرا». Оьзюгюз де ва авлетлеригизге уьйретигиз деп айта яхшылыкъгъа. Гьали биз мунда жыйылгъанбыз, яхшы затланы эшитебиз. Эшитген сонг биз оьзюбюзде къоябыз. О бизин ошибкабыз, бизин хатабыз. Оьзюбюз эшитгенден къайры, биз агьлюбюзге билдирме герекбиз. Яшларыбызгъа, авлетлерибизге билдирме герекбиз. Бир атасы уланына айып этип айта: «Сен магъа тынгламайсан», — деп айта. Бу уланы жавап бере: «يا أبت إنك عققتني صغيرا فعققتك كبيرا وأرضعتني وليدا فأرضعتك شيخا». Гьей мени атам, деп айта. Сен мени инжитдинг, сен мени эсги этдинг, гиччиден берли сен магъа тарбия бермединг, деп айта. Мен де сагъа уллу болгъандокъ, сагъа гьюрмет этмедим, деп айта. «وأرضعتني وليدا فأرضعتك شيخا». Сен мени зая этдинг, деп айта, гиччи заман. Мен гиччиде сен мени зая этдинг, деп айта. Мадрасагъа йибермединг, эдепни уьйретмединг, Къуранны билдирмединг. «فأرضعتك شيخا», уллу болгъан заманда мен сени зая этдим, деп айта. Къардашларым, гьарибиз билме герекбиз, биз яшларыбызгъа заманында тарбия бермесек, олар да бизге уллу болгъандокъ абур этмеген. Авлет бир яман амал этген заман, ата-анасы авлетине билдирме герек: шу сен этеген амал, шу яман амал. Аллагьу Таала рази болмайгъан амал. Шу ата-анагъа ярамай авлетине сен яман деп айтып айтмагъа. Шу сен этеген амал, шу амал яман деп айтып билдирме герек ата-анасы авлетине. Дагъы да, къардашларым, уьйде болма герек бир порядок поведения, правила поведения йимик бола. Ата-анасы оьзю де юрюйген. Гьали бугюн атасы авлетине урушма, къайнашма ярамай. Бугюн бир амал авлети этсе, къайнашса бугюн, тангала шо амалгъа макътама ярамай шо авлетини. Тангала уруш, къайнашса, бугюн макътама ярамай. Ата-анасы оьзю де этмесин деп айта, авлетине этме деп айтгъан зат. Гьали биз гёребиз, атасы сигарет тарта. Атасы сигарет тарта, авлетине айта: «Сен сигарет тартма», — деп. Уланы атасына тынглажакъ? Тынгламажакъ. Давуд алайгьиссалам айта: «إلهي، كن لابني كما كنت لي». Есим Аллагь, деп айта, сен бол мени уланыма магъа болгъан йимик. Аллагьу Таала вагью этип Давуд алайгьиссаламгъа айта: «قل لابنك يكون لي كما كنت لي». Сен уланынга айт, сен магъа нечик болдунг, шолай магъа да болсун деп айта. «أكن له كما كنت لك», мен де боларман деп айта сагъа мен болгъан йимик. Къардашларым, биз авлетлерибизни юреклерибизге чачма тарыкъ Аллагьу Тааланы сюймеклик, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймекликни. Уллу адам гелген заман турма тарыкъны. Уллу адам сёйлеген заман пысып турма тарыкъны. Биз Биз гьали гёребиз, жагьиллер, яшлар, кёп нас сёзлер чыгъа авзундан. Бугюн олай нас болса бизин яшларыбыз, болгъанлыкъ не болажакъ? Шулар, шулай зат болгъан заман, шу бар затдан да биз айып. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Гьей иман салгъан муъминлер, сиз оьзюгюзню де, агьлю яшларыгъызны да жагьаннемни отундан сакълагъыз деп айта Аллагьу Таала. Жагьаннемни отундан нечик сакълап бола? Жагьаннемни отундан сакълап бола намазны къылса, динни юрютсе, ораза тутма герекни, гьажгъа барма герекни, динни ишлеринден таба Аллагьу Таала биз сакълайбыз оьзюбюзню. Бизин яшларыбыз алим болса, алимлер болса, бизин яшларыбыз Къуран охуп билсе, бизин яшларыбыз илму билсе, ахыратда да Аллагьу Таала шо ата-анагъа уллу даражалар бере. Магьшарны майданында Аллагьу Таала Къуран охугъан яшны гелтирер деп айта. Аллагьу Таала айтар деп айта: «Шу ата-анасын гелтиригиз шу яшны». Ата-анасын гелтирген заман айны да, гюнню де артыкъ ярыкъ береген тажны гийдирер деп айта ата-анасыны башына. Шулай сыйлыкъ болгъан заман ата-анагъа дагъы не тарыкъ? Адамлар жагьаннемге барабызмы экен, женнетге барабызмы экен, къая бараманмы экен деп ойлашып турагъан заман, Аллагьу Таала сыйлап ата-анасына шулай таж гийдире. Бир пайхаммар юрт ягъыдан оьтюп барагъан заман, юрт ягъыда болгъан къабурлар. Бир къабурну ичинде кёп азап берилеген гьалны гёрюп, бу пайхаммар бек пашман болду деп айта. Йылама да йылап гетди деп айта. Бир нече йылдан шо оьлген адамны агьлюсю айлы болгъан, шо оьлген заман. Анасы 7 йыл болгъан заман йиберди деп айта шо яшны Къуран охума. Шо пайхаммар къайтып гелген заман гёре шо къабурну женнетлени ниъматларындан толу. Женнетлени халатлары, женнетни тепсилери. Бек ажайып болуп, шу гьалны билдирсенг деп айтып, Аллагьу Таала тилей бу пайхаммар. Аллагьу Таала айта: «Гьей пайхаммарым, – деп айта, – мен адамны уланы мени каламым Къуранны къолуна да тутуп охугъан заман, мен ата-анасына азап берип боламанмы?» – деп айта Аллагьу Таала. Гьали, къардашлар, биз кёп эшитебиз. Ата-анасына урду, тынгламай, наркотиклер къоллай, ички иче. Къайгъыдан кёп не де бар. Неге бола? Биз 7 йылдан яшларыбыз мадрасагъа йибермеген саялы бола. Биз адап-эдепни де, илмуну да, акъылны да билдирмеген саялы бола. Биз 7 йылдан мадрасагъа йиберген болгъан бусакъ, илмуну да, эдепни де уьйретген болгъан бусакъ, шо заман ата-анагъа да гьюрмет бола, уллулагъа да гьюрмет бола, хоншулагъа да гьюрмет бола, жума жамаат да бола. Я Аллагь, бизин мадрасаларыбыз илмудан, мутаалимлерден толтурсун, я Аллагь. Шулай мажлислени Аллагьу Таала бизге кёп этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.